Peb tawm ib hmo koj khaws peb zaug, ib hnub koj peb tawm koj ib hmo koj khaws peb ncauj. Ib tsoom na, ib tsoom peb sawv daws na, yog leej twg ho xav kawm thiab no los coj mus kawm na. No ces kuj yog tus niam hlob thiab tus txiv hlob nkawd tuaj thov kuv txiv pab hu plig rau tus niam hlob. Hu plig no mas lawv hu tias hu plig khaws tsaug no na. Yog leej twg ho paub thiab no los kuj kav liam, ho yog leej twg tsis tau paub tsis tau txawj no los ho kawm na. Yog leej twg ho paub tshaj qhov no los ho xob xav cas thiab es yus niam yus txiv ho txawj li no xwb thiab ces yus niam yus txiv ho yuav ua li no rau yus ho tau kawm thiab na. Ho yog leej twg ho paub los kuj xob thuam thiab, ho yog leej twg tsis tau paub no los ho nrog peb kawm thiab na. Dab ncej qhuas, pem dab thiaj tsheej thiaj meej, pem tsheej looj looj, dab roog dab hluas, ncej roog ncej nra, ncej cub ncej taw, ncej cub ncej tos. Nej plaub tug ncej dab plaub tseg kaum vaj, plaub tug ncej qhuas plaub tseg kaum tsev, nkauj neeb nraug yaig. Hnub no niam hlob Txwj no qas ntawg yog kwv, qas nraus yog tij, yog hauv vaj hauv tsev nawb. Hnub no luag tau ciab xeeb ciab lam, xyov lub dag lub zog tau poob rau ntu kab ntu kev twg. Hnub no thiaj tau txheev tau hu txog nej niam txiv ncej dab ncej qhuas, nej yeej meem mus nrog kuv raws niam hlob Txwj no lub dag lub zog kom rov qab los rau nws cev nqaij cev tawv cev roj cev ntshav. Hnub no kuv tshuam phiaj tshuam phom rau nej niam txiv xwm kab thiaj tsheej os. Hnub no nej los yoog paj yoog ntswg, niam hlob Txwj no nws lub dag lub zog tau poob rau yav kab yav kev, poob rau hauv vaj hauv tsev, poob rau nruab liaj nruab teb, poob rau lav mob lav nkeeg, poob rau kev ciab xeeb ciab lam. Lub dag lub zog tau qaug li cawv, lub dag lub zog tau qaug li niab, lub dag lub zog tsis tuaj, dag lub zog tsis nto. Hnub no kuv tau tshuam phiaj tshuam phom tshuam xyab tshuam ntawv rau nej nkauj neeb nraug yaig os niam txiv ncej dab ncej qhuas, nej yeej meem mus nrog kuv tav kuv raws niam hlob Txwj no lub dag lub zog kom rov qab los rau hauv nws cev roj cev ntshav cev nqaij cev tshav nej niam txiv ncej dab ncej qhuas. Xwm kab thiaj tsheej thiaj meej, pem tsheej looj loog, dab roog dab hluas, ncej roog ncej nra os, ncej cub ncej taw, nej plaub tug ncej dab plaub tseg kaum vaj, nej plaub tug ncej qhuas nej plaub tseg kaum tsev. Tiam sis os koj niam txiv dab roog dab hluas ncej roog ncej nra, txhob yog nej hlob vaj yog nej zov, lub tsev yog nej tsoom neej tuaj nej paub dab tuaj nej pom. Niam hlob Txwj no lub dag lub zog nws poob rau yav kab yav kev twg lawm los nej paub, poob rau toj kab toj kev lav mob lav nkeeg twg lawm los nej pom. Nej yeej meem mus nrog kuv raws kuv tav kom tau niam hlob Txwj no, nej lub dag lub zog kom rov qab los rau nws, txeeb kom muaj zog tshawv ntuj pob tsim toj nej zoo saib. Ntuj pob ntawm taw os yog kev quaj kev nyiav, sawv daws teev tsis tau tawm tsis tau, sawv daws yeej meem mus nrog raws. Kuv raws saum zaj nej mus nrog kuv raws nruab yeeb tso niam txiv ncej cub ncej tawg ncej cub ncej tos ntag tawm seb mas nej yeej meem mus nrog kuv tav kuv raws os. Niam hlob Txwj no lub dag lub zog, txeeb kom tsov sawv nto thawv rov saum yaj, txeeb kom sawv tsov nto lug rov rau saum yaj ntug. Mas txeeb kom niam hlob Txwj no nws lub dag txawm hnub nrog, txawm tau qaug rau yav kab yav kev, qaug rau lav mob lav nkeeg, txawm qaug rau os niam no toj kab toj kev twg lawm los nej yeej meem mus nrog kuv raws. Koj thiaj meej pem xeeb hlob, yog koj hlob zog, yog koj zov tsev, yog koj toom, koj yuav los kav ib txhis tuaj 50,000 leej. Koj yuav los pov hwm niag tsiaj niag txhuv niag qoob niag loo os niag tub niag kiv, ncoo ntws los puv vaj puv tsev. Hnub no kuv tau tshuam phiaj tshuam phom rau koj thiaj meej pem xeeb. Koj nqes ntuj ntoo los yoog tsiaj yoog txhuv yoog paj yoog ntxwg, nej yeej meem mus nrog kuv raws. Niam hlob Txwj no lub dag lub zog kom sawv tsov nto thawv rov saum yaj ceeb, nej yeej meem mus raws kuv niam hlob Txwj no lub dag lub zog kom sawv tsov nto lug rov rau saum yaj ntug, kom lub dag rov los puab duab, lub zog rov los puab cev. Txeeb kom mus laj fab toob kab mas txeeb kom nce toj tsis ntiag roj, nqes hav tsis ntiag tsuag na. Nce toj kom zog loj, nqes hav kom zog nchav. Nce toj mas kom kav ib txhiab, nqes hav mas kom kav ib txhis no. Nej niam txiv thiaj meej pem xeeb, xwm kab thiaj tsheej ncej dab ncej qhuas. Mas hlob yog nej hlob, loj yog nej loj, lub vaj yog nej tsoom, lub tsev yog nej kav. Neeg tuaj nej paub, dab tuaj nej pom, txawm tsis ntuj kaj ntuj paub nej txog ntuj tsaus nej hnov, cua tuaj nej paub, cua tod nej pom ntag txawm tsis. Koj tus qaib no txawm tsis, yaj ceeb ris qab roob koj noj tsis yug koj los ua kwv na, yaj ntug ris qab has koj haus tsis yug koj los ua tij. Yaj ceeb tsis ntshaw koj nqaij noj, yaj ntug tsis ntshaw koj kua haus txawm tsis os, yaj ceeb yug koj los thaiv tes ntes taw txawm tsis, ib txhis neej kaum tsis ciaj txawm tsis os. Koj tus qaib no txawm tsis, niam hlob Txwj no txawm tsis os, hnub no nws lub dam tau qaug li thawv, lub nrog tau qaug li dej. Nws pw li kawv rau txoj kev cheb xeeb, txoj kev ntshaus ntsej, pw li kawv rau txoj kev ntshaus muag, pw li dawv rau lub dag lub zog sawv tsis tuaj, lub dag lub zog sawv tsis nto. Mus laj fab tau ntiag roj, mus toob fab tau ntiag tsuag, mus laj fab tau ntig tswj, mus toob fab tau ntig pas, mas kuv thiaj yooj txhawj thov txim rau yim xoo txawv thov koj tus qaib no. Neeg tuaj koj paub, dab tuaj koj pom, lub ntuj kaj koj paub, lub ntuj tsaus koj hnov, koj ntuaj tsis li thawv, koj qua li qawv, niam nkauj hnub thiaj tawm li plaws. Koj ntuaj tsis li tho, koj qua li qho, txiv nraug hli thiaj tawm los, koj los kav lub hnub lub hli. Hnub no kuv thiaj yooj txhawj thov txim rau yim rau khoo txhawv thov koj ua niam hlob Txwj no nws lub dag lub zog tau qaug rau lav mob lav ntseeg, qaug rau lav ploj lav tuag, qaug rau kev tu tub tu kiv, qaug rau kev txij kev nkawm, qaug rau kev nto txwj nto laus, qaug rau nruab liaj nruab teb, qaug rau kev xyuas neej xyuas tsav, qaug mus rau kev ua lag ua luam, qaug mus rau kev txwj kev laus, qaug mus rau ua txoj kev nrhiav noj nrhiav haus rau nruab zoov nruab tsuag nram mab nram suav nruab liaj nruab teb, qaug mus rau txoj kev os muaj dab muaj tsov, caj xyoob tseg ntoo tau poob nws tau hem tau ceeb tau ntshai nws os, thiaj tau qaug dag qaug zog lawm los hnub no koj tus qaib hlob yog koj hlob vaj yog lub ntuj yog koj kav lub teb yog koj hu, niam nkauj hnub koj ntuaj tsis li thawv qua li qhawv, niam nkauj hnub thiaj tawm plaws. Koj ntuaj tsis li tho, koj qua li qho, txiv nraug hli thiaj tawm los, mas hnub no kuv tau theev tau hu txog rau koj, mas kuv muab ob ntshua ntawv no, muab peb daig xav txheeb peb tim sab no rau koj tus qaib no, koj coj mus muas noj muas haus. Mas niam hlob Txwj no, ua nws lub dag lub zog tau qaug rau txoj kab txoj kev, qaug rau lav mob lav ntseeg, qaug rau cuaj caum cuaj txog kab ntoj kuv nto tsis txhij lawm los, koj yeej meem mus soj nws qab taug nws hneev, koj yeej meem mus soj nws qab taug nws lw, koj yeej meem mus soj nws lub dag phiav nws lub zog. Nws lub dag lub zog poob rau qab roob qab hav, poob rau laj fab toob fab, poob rau qab txag qab txeev hauv txaj hauv ncoo, qaug rau yav kab yav kev lawm los koj tus qaib no. Ib hnub koj txheeb peb taws, ib hmo koj khaws peb zaug, ib hnub koj txheeb peb taws, koj ib hmo koj khaws peb ncauj. Mas koj yeej meem mus khaws niam hlob Txwj no lub dag lub zog kom thawv tsov nto thawv rau nws cev nqaij cev tawv cev toj cev ntshav nws cev nqaij cev txhav. Mas tseev kom ua nim no nws lub dag tawv tsov nto thawv los nyob ua luag txwj ib txhiab kom nws luag nyob ua luag laus mus ib txhis. Mas thiaj tau theev tau hu thiaj muab peb tso, peb ntshua daig xav txheeb, muab ob txwm ntshua ntawv, muab peb txwm sab no tau theev tau hais rau koj thov txog koj tus qaib no lub dag lub zog. Mas koj yeej meem coj mus muas noj muas haus na, koj yeej meem mus soj niam txwj no nws qab taug nws hneev, koj yeej meem mus soj nws qab taug nws lw, koj yeej meem mus soj nws lub dag nrhiav nws lub zog, txawm poob rau yav kab yav kev nruab liaj nruab teb, txawm mus poob nrog huab nrog cua lawm los koj yeej meem mus nrhiav kom tau, txawm poob rau zaj pag zaj qho lawm los koj mus nrhiav kom txog nrhiav kom tau os. Nws txawm poob rau lav mob lav ntseeg lawm los koj mus nrhiav kom txog, koj mus khaws kom tau rov qab. Nws txawm poob mus rau qab txag qab txeev hauv txaj hauv ncoo lawm los koj yeej meem mus nrhiav kom tau khaws kom txog rov qab los rau niam hlob Txwj no. Mas thiaj tau muab ob tug ntawv peb daig xav txheeb peb txwm sab no tau theev tau thov txog koj lub dag lub zog na. Koj tus qaib no yaj ceeb yog tsav nyob koj yog tsav phob na, yaj ceeb yog tsav plus koj yog tsav muam. Ib txhis neej kaum txhis ciaj na, yaj ceeb ris qab roob koj noj tsis yug koj ua kwv ua tij ua viv ua ncaus, tsis ntshaw koj nqaij noj kua haus. Koj niam hlob Txwj no nws lub dag lub zog tau qaug los lawm lej, lub dag lub zog tau ntshaus los lawm ntxov. Mas txawm poob rau yav kab yav kev, kev nto txwj nto laus, kev nto nkauj nto nraug, txawm poob rau kev fab laj fab qwv, txawm poob rau lav mob lav nkeeg, txawm poob rau ob cuaj txog kab los kuv tsis paub koj thiaj paub, kuv tsis pom koj thiaj pom. Neeg tuaj koj paub, dab tuaj koj pom, hlob yog koj hlob, koj ntuaj tsis li thawv nkauj hnub thiaj tawm tau tuaj, koj ntuaj tsis li tho nraug hli thiaj tawm tau los. Mas koj yeej meem mus nrhiav niam hlob Txwj no lub dag lub zog kom rov los txog rau nws na, koj yeej meem mus nrhiav niam hlob Txwj no lub dag lub zog kom tau rov los rau na. Tau yug ncauj yug los tau mus ua liaj ua teb nrhiav noj nrhiav haus txawm sib txawm qaug rau kev Nws lub dag lub zog txawm qaug rau kev nto txwj nto laus ntaub noj ntawv haus tag lawm los koj yeej meem mus soj nws qab taug nws hneev, koj yeej meem mus khaws kom tau nws lub dag nrhiav kom tau nws lub zog rov los rau nws. Mas koj muab peb cov nyiaj txiag no, ob cov nyiaj txiag peb ntshua no, ob ntshua ntawd peb txwm sab peb daig xav theej no coj mus muag noj muag haus na, koj yeej meem mus nrhiav kom txhij nrhiav kom tau nrhiav kom txhij nrhiav kom tag rov los rau nws. Mas koj thiaj li tau mus thawj thiab thawj twg os, yog koj mus nrhiav tsis tau koj yeej meem mus nrhiav puag niaj puag xyoo, puag hnub puag nyoog kom rov los rau niam tij no, txwj no kom nws los nyob ib siab kav ib si, mas thiaj tau muab peb ntshua no ntshua ntawd peb daig xav theej peb txwm sab no tau rhov txog koj lub dag lub zog. Koj yeej meem coj mus muag noj muag haus rau yav kab yav kev na, koj yeej meem coj mus muag noj rau txhua txhia txoj kab, mas kuv thiaj tau rhov txog koj lub dag lub zog. Hlob yog koj hlob, loj yog koj loj, neej tuaj koj paub, dab tuaj koj pom, ntuj kaj koj paub, ntuj tsaus koj hnov, cua tuaj koj paub, cua tsov koj pom, nkauj hnub yuav tawm los koj thiaj paub, nraug hli yuav tawm koj thiaj pom. Koj ntuaj tis li thawv nkauj hnub thiaj tawm tau tuaj, koj ntuaj tis li tho koj qua li qho nraug hli thiaj tawm tau los, mas hlob yog koj hlob thiaj tau rhov txog koj lub dag lub zog, mas koj yeej meem mus raws kom tau niam hlob txwj no lub dag lub zog rov qab los rau hauv vaj hauv tsev rau nws ntag tiam sis os. Koj tus qaib no tam sim hlob yog koj hlob, loj yog koj loj tam sim os, koj ntuaj tis li thawv koj qua li qhawv, koj ntuaj tis li tho koj qua li qho, niam nkauj hnub thiaj tawm li plaws, ntiaj teb thiaj tsis kaj. Koj ntuaj tis li tho qua li qho, txiv nraug hli thiaj tawm los lub teb thiaj li ci li oo. Hlob yog koj hlob, loj yog koj loj tam sim niam tij txwj no, nws lub dag lub zog tau poob los lawm lej tam sim os, lub dag lub zog tau nthau lawm ntov. Hnub no ib hnub koj mus khaws peb ncauj tam sim os, koj khaws tes dhau taw, khaws ntsej dhau muag, khaws plab dhau hmoov tam sim. Koj khaws lub ceg lub taug tam sim os, koj khaws lub tsug lub npuag tam sim, qaug rau xub ntiag lawm los koj yeej meem mus khaws, qaug rau nraub qaum lawm los koj yeej meem mus khaws tam sim os. Kuv khaws txog koj mus khaws, qaug rau saum yaj lawm los koj yeej meem mus khaws rov rau saum yaj tam sim, qaug rau nruab yeeb los koj yeej meem mus khaws rov rau nruab yeeb tam sim, qaug rau yav kab yav kev lawm los koj yeej meem mus khaws. Ib hnub koj mus theeb peb taws, ib hmo koj khaws peb zaug tam sim os, ib hnub koj mus theeb peb lwm, ib hmo koj mus khaws peb ncauj. Koj mus khaws niam hlob txwj no lub dag kom rawv sawv nto thawv rov rau saum yaj ceeb rov los puab rau nws cev nqaij tam sim os, koj mus khaws kom niam hlob txwj no lub zog rov nto lug rau cev tawv rov rau saum yaj ntug tam sim. Nws tau nthau ntsej nthau muag tam sim, nws tau tsaug dag tsaug zog lawm los koj yeej meem mus khaws nws txoj kab nthau ntsej nthau muag tam sim os, nws ntaub noj ntawv haus tag. Nws tau nthau ntsej nthau muag lawm los koj yeej meem mus khaws ntawm txoj kev os, ntaub noj ntawv haus tag tam sim. Nws qaug rau kev nto txwj nto laus nthau ntsej nthau muag lawm los koj yeej meem mus khaws rau ntawm txoj kev nthau ntsej nthau muag. Nws qaug rau txoj kev txij kev nkawm lawm los koj yeej meem mus khaws ntawm txoj kev txij kev nkawm tam sim os, nws qaug rau kev tu tub tu ntxhais lawm los koj yeej meem mus khaws ntawm txoj kev tu tub tu ntxhais. Nws txoj kev mus nim no nthau ntsej nthau muag, txoj kev mus ua liaj ua teb los koj yeej meem mus khaws ntawm txoj kev mus ua liaj ua teb tam sim os, nws txoj kev mus ua qoob ua loo, nrhiav noj nrhiav haus, muaj dab muaj tsov caj xyoob ceg ntoo tam sim os, tau poob nws tau ceeb tau ntxhais los lawm lej lawm ntxov lawm thiaj tau nthau ntsej nthau muag los koj yeej meem mus txoj nws qab taug nws hneev thav tam sim. Nws qaug rau kev mus os, nws lub dag lub zog no qaug li yees rau kev mus txhua neej txhua tsav nthau ntsej nthau muag lawm los koj mus txoj nws qab taug nws hneev, koj yeej meem mus khaws ntawm txoj kev txhua neej txhua tsav tam sim os, txoj kev mus txhua kwv txhua tij txhua tub txhua ntxhais txhua tub txhua nyab txhua ntxhais txhua vauv, txoj kev mus ua lag ua luam ua qoob ua loo nws thiaj tau nthau ntsej nthau muag lawm los koj yeej meem mus txoj nws qab taug nws hneev, koj yeej meem mus khaws ntawm txoj kev mus txhua kwv txhua tij txhua neej txhua tsav, txoj kev mus ua qoob ua loo ntag tam sim. Tsaug nqaij tuaj koj yeej meem mus khaws rov rau ntawm nqaij, tsaug tawv tuaj koj yeej meem mus khaws rov rau ntawm tawv. Tsaug txoj tsaug ntshav tuaj koj yeej meem mus khaws rov rau ntawm txoj ntawm ntshav tam sim os, qaug tes qaug taw tuaj koj yeej meem rov mus khaws ntawm tes ntawm taw tam sim. Qaug plab qaug hnyuv qaug xiab qaug ntswg qaug roj qaug ntshav qaug ntiv tes ntiv taw tuaj koj yeej meem mus khaws tam sim os, qaug rau plaub hau tam sim, me rau tes rau taw tuaj koj yeej meem mus khaws. Qaug rau nim no kev txim kev caiv kev ceeb kev kho lawm los koj yeej meem mus khaws tam sim. Ib hnub koj khaws peb zaug, ib hmo koj khaws peb lwm. Ib hnub koj khaws peb zaug, ib hmo koj khaws peb lwm tam sim os, koj yeej meem mus khaws kom niam hlob txwj no lub dag kom rov nto thawv, lub zog kom rov nto vog, rov rau nws muab nyiaj txiag sab ntawd yooj txhawj thov tim rau koj coj mus muag noj muag haus, koj yeej meem mus txoj nws qab taug nws hneev, txoj nws qab taug nws li. Koj plaub cag plaub ceg yeej meem mus khaws kom txhij tam sim, koj plaub cag plaub ceg koj yeej meem mus khaws kom txhua neej tuaj koj paub, dab tuaj koj pom tam sim, lub ntuj kaj koj paub, lub ntuj tsaus koj hnov tam sim os, lub caw tuaj koj paub, cua tsov koj pom. Koj ntuaj ti li txhawv koj qua li qawv nkaus hnub thiaj tawm li plaws, loj yog koj loj hlob yog koj hlob, tab sis koj ntuaj ti li txhawv koj qua li qhov txiv nraug li thiaj tawm loj. Mas koj paub koj pom koj paub koj hnov niam tij no lub dag lub zog qaug tau cuaj tsaum cuaj txog kab ntoj 40 yim txoj kev taug, qaug tau kev nto txwj nto laus, qaug tau kev nto nkauj nto nraug, qaug tau lav mob lav ntsoog, qaug tau lav ploj lav tuag, qaug tau kev ceev kev ntshai, qaug tau kev nto txwj nto laus lawm los koj yeej meem mus soj nws qab taug nws hneev, koj yeej meem mus soj nws qab taug nws lw, tab sis koj mus ncauj ncaws txhawv koj mus khawb li kawv, koj ncauj ncaws txhawv koj mus khaws li hlob, khaws niam hlob twj no lub dag kom sawv rov nto txhawv rov saum yaj ceeb, kom nws lub dag rov los puab duab, tab sis koj mus khaws kom nws lub zog no rov nto vog rau saum yaj ntug, kom rov los puab nws cev, mus laj fab mas kom tsis nrig tswj, mus toob fab kom tsis nrig pas, tab sis na mus laj fab mas kom lub zog loj, mus toob fab kom lub zog nchav. Mas ib hnub koj yeej meem mus khaws peb lwm, ib hmo koj yeej meem mus txhua peb zaug, tab sis muab nyiaj txiag xyab ntawv luaj hau toj rau koj coj mus muas noj, muab nyiaj txiag xyab ntawv luaj hau roob koj coj mus muas haus, mas koj yeej meem soj nws qab taug nws hneev, koj yeej meem mus soj nws txoj kab taug nws txoj kev, txawm qaug mus rau nim no kev kab ntoj kev taug, qaug mus rau cuaj caum cuaj txog kab kuv ntos tsis txhij lawm los koj yeej meem mus khaws kom txhij na, qaug rau 40 yim txoj kev kuv ntos tsis txhua lawm los koj yeej meem mus khaws kom txhua. Ib hnub koj ntshaw peb lwm, ib hmo koj khaws peb zaug, tab sis koj qua li qhawv nkuaj hnub thiaj tawm plaws, koj qua li qhov nkuaj hnub thiaj tawm los. Mas koj yeej meem mus soj nws qab taug nws hneev, soj nws qab taug nws lw, loj yog nkuaj hnub loj nkuaj hnub tsis tawm tuaj koj qua thiaj tawm tau tuaj. Hlob yog txiv nraug hli hlob txiv nraug hli tsis tawm los koj qua txiv nraug hli thiaj tawm tau los, mas koj mus soj nws qab taug nws hneev, soj nws qab taug nws lw, cuaj caum cuaj txog kab ntoj kuv ntos tsis txhij lawm los koj yeej meem mus khaws kom txhij na, 40 yim txoj kev kuv ntos tsis txhua lawm los koj yeej meem mus soj nws qab taug nws hneev ntos kom txhua, kom nws txoj sia rov nto thawv rau nws cev nqaij, kom nws lub zog rov sawv nto lug rov rau saum nws cev tawv, mas kom mus laj fab kom tsis pub txob koj thiaj tau kev mus thawj thiab na, kom nws lub zog rov nto lug rov saum yaj ntug koj thiaj tau kev mus thawj thiab os. Nws lub dag tsis tuaj koj yeej mus khaws kom txhij, tab sis nyiaj txiag xyab ntawv koj noj hmo ncauj haus yug los koj mus kav ib txhiab kib txhi, ib niaj ib xyoo, tab sis koj yeej meem mus khaws kom txhij kom txhua, koj mus khaws kom tag mas koj thiaj tau kev ntoj. Koj mus khaws kom txhij kom txhua kom niam hlob twj no lub zog thiaj rov nto lug mas koj thiaj tau mus rau lwm txoj kev taug. Yog niam hlob twj no lub dag tsis nto mas koj yeej meem mus khaws kom txhij na, yog nyiaj txiag xyab ntawv tau ntiav koj. Niam hlob twj no lub zog tsis nto koj yeej mus khaws kom txhua mas koj thiaj nim no thiaj tsis, niam hlob twj no lub zog tsis nto koj yeej tsis tau, koj yeej meem mus khaws kom txhij kom txhua kom txhij kom ntawm. Qaug rau cuaj caum cuaj txog kab, qaug rau me qab cub qab cai, qaug rau hauv txaj hauv ntoo, qaug rau lub rau tsu lawm los koj yeej meem mus khaws, qaug rau nim no nyuag tais nyuag diav lawm los koj yeej meem mus khaws, qaug rau plaub hau rau txhav rau nqaij rau txhav, qaug rau lav mob lav nkeeg, qaug rau kev puv niaj puv xyoo, nto twj nto laus lawm los koj yeej meem mus soj nws qab taug nws hneev, soj nws qab taug nws lw mas ib hnub koj mus khaws peb zaug, ib hmo koj khaws peb lwm mas koj khaws tes dhau taw, koj khaws ntsej dhau muag, khaws plab dhau hnyuv, khaws lub siab lub ntsws os, khaws cev nqaij cev tawv, khaws nws lub dag lub zog kom sawv nto thawv, sawv nto plaws rau saum yaj ceeb los rau nws ho los kom nws rov los nyob ua luag txwj zaum ua luag laus mus ib txhiab ib txhis tawm tsis na koj tus qab tawm tsis na. Me no, kuj khaws tag lawm na ces kuj tseem tshuav qhov hu thiab. Nim no ces kuj yog sawv los mus hu plig na. Qhov no ces kuj tseem tshuav qhov hu na, kuj yog khaws tsaug tag ces kuj tshuav qhov hu ces no kuj los mus hu na. Hnub no tuaj zoo hnub, hnub no ces yog hnub tuaj hu, hnub no yog hnub tuaj tau, hnub no ces yog hnub tau txheeb, hnub no tau, hnub no yog hnub tau hais, hnub no yog hnub tau hu, kuv tuaj tuav niam txiv ntsej dab ntsej qhuav, ntsej dab thiaj theej thiaj meej pem xeeb, looj loog dab roog dab hluas, ntsej roog ntsej ntsa, ntsej cub ntsej taw, yaig thiaj meej pem xeeb, niam txiv ntsej dab ntsej qhuav, plaub teg kaum vaj plaub tug ncej puab plaub ceg kaum ceg no. Nws qaug li yees rau qab cuj qab cai, qaug li qab teeg hauv txaj hauv nceeg, qaug li yees luaj du luaj dag luaj du luaj deeg, qaug li yees rau cuaj toom txoj kab ntoj. Kev tau lawm los kev ntshau ntej nto li thawj, kev ntshau muag to li. Lub dag poob los lawm lej, lub zog poob los lawm nto. Hnub tau theej hmo no yog hmo tau tho, nej niam txiv nce daj nce qhua. Hnub ko lawm niam hlob twm no qab tau nws hneev koj nws qab, nej mus nrog rau niam hlob twm no lub dag kom sawv rov ntoj, lub zog kom sawv rov ntoj los, lub dag rov los puas dua, lub zog rov los puas ceg, qhib rooj qab lug hu tsis nrauj, qhib hu tsis tseg. Niam hlob twm no nws lub dag coj lub zog, yees rau nraum zoov nraum tsuag mus thawj thiab. Rau lub lav mos lav nceeg lav ploj lav tuag qoob li thiaj tsw ntshau ntsej ntshau muag rau mus ua yaj los txuas Hmoob dawb coj Hmoob leeg mus ua nyuj ua neeg, ua npua ua qaib ua os, ua nyuj ua twm mus ua kab ziag quaj kooj zaug kab ziag kaug lawm los cia li sawv tees los. Nej niam txiv nce daj nce qhua mus xom lawm nws qab tau nws lwj, lub dag lub zog kom sawv rov ntoj lug rov los, kom lub dag rov los puas dua, lub zog rov los puas ceg. Nws hlob twm no kom cov laus nyob ua luag twm mus ib txhia rov los zaum mus ib txhia. Hnub no ces yog hnub tuaj hu txawv nplej, laus qaib noog lub qe qaum tuaj hu txawv nplej liag, qaib noog lub qe os tuaj tos, cia li sawv tees rov los rais rau hauv vaj, lub dag kom sawv rov ntoj thawj, lub zog kom sawv rov ntoj, lub dag rov los puas dua, lub zog rov los puas ceg. Loos nyob laus, loos nyob thiab niam vaj sawv daws hauv nyob ntes caug los rau nej niam txiv nce daj nce qhua, txij kab txiaj theej txiaj meej pem xeeb, looj looj dab tooj dab hluas nkauj neeg nraug yaig, txiaj meej pem xeeb niam txiv nce cub nce tawg nce cub nce tog, nej plaub plaub ceg kaum vaj plaub tug nce qhua plaub ceg kaum ceg, nej mus so qab tau nws lwj, nej mus nrog rau niam hlob twm lub thawj kom mus lub zog sawv rov ntoj vog, niam hlob twm no nws lub dag lub zog qaug li yees xyoo pam ntoo tawg kaum xyoo kaum ntoo hla mus ua deb, ntoo txwv cov ntoo laus qau mus ua dej ntws, pov zeb thaub tom pov mus ntsej ntog mus ua roob ua hav.